Baba Lao. Mbasha Studio. Chatola Mungu ng'wana Someli nola. Iyi ni Shingamagaji Jinikili. Nghembo ng'wangelela. 2020, tarehe 30, ng'weji go kanane. Nizile ng'wa Machiya. U ng'wana Kulwa, u meja o matela. U nsabi o mang'ombe, nimi ntale. Ize Shingamagaji, ize Shingamagaji bana bubale. Nalifurahisha banhu, alitolo Amosi. Mbasha Studio. Ali yeniyi Shingamagaji atabizilengelela. U muna ng'wa Mbasha kuleka, nulu nati bushelemeli manila gihilaka du. Ali yeniyi Shingamagaji atabizilengelela. U muna ng'wa Mbasha kuleka, nulu nati bushelemeli manila gihilaka du. Nagikalaga pye uko hupindila, ukunisanga Shingamagaji. Nagikalaga pye uko hupindila, ukunisanga Shingamagaji. Nali nshukulu gete gete, nali nshukulu gete gete, ng'wana Kulwa Machiya. Pye ni familia bakikala huna bunipendekeza, tulimfata Shingamagaji. A bana bubale hwize hatubinile, ali na sifa pye u ku banhu. A bana bubale hwize hatubinile, ali na sifa pye u ku banhu. Ko nghana ngalu nali na jindi ngoshi no nakatemelwa ng'wangelela. Ko nghana ngalu nali na jindi ngoshi no nakatemelwa ng'wangelela. Namgishe pye a banigongoli, kuyela Salimu na Shija Mbega, Fundo Bundala uko Bongo Shimba na Makengo Charles, nu ng'wana Busalu balimi batale. Ukuwinga ng'wizaga, ng'walemile shukulagija, mlibuka banhu badito. Ukuwinga ng'wizaga, ng'walemile shukulagija, mlibuka banhu badito. Lelo jamanyaga nzagamba, ijabuhile mapembe pye bubale bali nagwa mapesa gabalisamba. Iti kushigashiga madugu, Shingamagaji nizaga, nizaga nalengesha shu ng'wana Msanga. Ng'wana Msanga mayu ng'utalaba. Jibyala bwana harusi tikulumba pye na balumbu bako bahakijana geta nu malezu namgishe. Mli batoja ng'wina buyegi. Shingamagaji nizaga, nizaga nalengesha shu ng'wana Msanga. Ng'wana Msanga mayu ng'utalaba. Jibyala bwana harusi tikulumba pye na balumbu bako bahakijana geta nu malezu namgishe. Mli batoja ng'wina buyegi. Ukuwinga ng'wizaga, ng'walemile shukulagija, mlibuka banhu badito. George na Alekisi nu Nikolasi, Stefano na Samueli nu Kija, nu ng'wana Machiya kwinga ng'wa Makona mli bana ba hakaya bakujiwa, uwa moto nshangiliagi. Ng'wana wa Shau muna Bukingwa mamaye wantoji lelo ng'wapalikwa namuwile. Ng'wapalikwa lulu ba mamaye ng'wapalikwa lelo yeniyi. Mayo ng'wana Njile, muna ng'wa Mawe. Nuwe mayo ng'wana Ngusa, muna ng'wa Ntala. Mayo ng'wana Kulwa, wingila Loya. Sengiye wantoji ng'weniyo. Mayo ng'wana Mabuye muna Wela, ng'wapalikwa. Aliho nu ng'wana Kulwa, u muna Mpanda, sengiye wantoji. Aliho na bakukuya wantoji. Abasali zengo, muna ng'wa Kalunde. Nu Jiwa Machiyo muna Wela. Nu Luhende Gombo muna Utemini. Baba wa Ngatala ng'wana Doto muna Wela. Wiza hangi ungi mpya. Mayo ng'wana Kulwa muna Bukingwa. Sengiye wantoji ng'wenuyu. Shena gete, shena gete, shena gete. Tulichekela liwinga lya ng'wa Mose litola. Zugu nziki, zugu nziki, zugu nziki. Baliho banina o bwana harusi. Ng'wana Msango muna Bubale. Nu ng'wana Kashinje muna Wela. Nu ng'wana Kulwa muna Butemini. Mayu ng'wana Luhenda muna Bupigi. Nu ng'wana Mabula muna Bupigi. Ichaya kyagile ng'wa Amosi, alitola. Alenha ng'wenga ha nyango. Kunizila atekulumbilija. Ukabeja baba ng'wana Kulu kunizila atekulumbilija. Ukabeja ng'wana Msanga, ubusungu wagukoyakoyaga. Ilelo mayu tulitambila hu ng'wenga wiza ha nyango. Ukabeja ng'wana Msanga, ubusungu wagukoyakoyaga. Ilelo mayu tulitambila hu ng'wenga wiza ha nyango. Baliho na base wa Ntoji, Batongo Kiliba muna Wela, nu Chau Kasema muna Wela, nu Nkonya Washita muna Bubale, nu Mashinyeli Kambona muna Bubale, nu Machiya Washita muna Bubale, nu Doto ng'wana Mushamhindi kwenga Maloya, nu Joseph Kulwa muna Bukingwa Minzi. Ukabeja baba ng'wana Kulu kunizila atekulumbilija. Ukabeja baba ng'wana Kulu kunizila atekulumbilija. Ukabeja ng'wana Msanga, ubusungu wagukoyakoyaga. Ilelo mayu tulitambila hu ng'wenga wiza ha nyango. Ukabeja ng'wana Msanga, ubusungu wagukoyakoyaga. Ilelo mayu tulitambila hu ng'wenga wiza ha nyango. Baba Kashinje Kulwa muna Bukingwa, nu Juma Kulwa muna Bukingwa, mutambila lya ng'wana wing'we, alitola u Amosi. Baba ng'wana Masangu, u muna Bukingwa, na badeki bako, u ng'wana Midelo, nu ng'wana Bugokolo, tambilagi lya ng'wana ngosha. Baba Lao. Mbasha Studio. Nzugu nziki, nzugu nziki, nzugu nziki. Baba Lao. Sawa gete, sawa gete, sawa gete. Baba Hole Kulwa na ng'wa Kabasa. Nu Hamisi Baito muna Ibologelo ya Igunga. Bali wa nimo gwa ng'wa Amosi, go ng'witunja wabo. Nu Ng'wando Mitayo muna Nghele. Mayu ng'wana Kulwa muna Mitundu, Sengiye wa Ntoji. Nu ng'wana Jiba muna Wela. Nalimona nu Itungo, u ng'wana Gumba, u mfumu kwengelaga Nghele. Nu mayu ng'wana Kulwa muna Wela, Sengiye wa Ntoji. Nu Ng'wando Tayo, u muna Nghele. Sawa gete, sawa gete, sawa gete. Mayu ng'wana Washita muna Bubale, Sengiye wa Ntoji. Nu ng'wana Masanja muna Bubale, Sengiye nang'hwe. Nu mayu ng'wana Washita muna Kaliwa, Sengiye wa Ntoji. Ya ng'wa Amosi ili, alitola u Amosi. Baliho na baana ba ha kaya. Aliho u Ng'walu, u ng'wana Jiliba, kwenga Nkondogwa. Nu ng'wana Shilinde, u kwangu, na Nkondogwa. Nashoka u gete ku basumba ba nzengo. Aliho Chagwa. Nu Juma Salehe. Baba Madebe. Nu Nsabi Mpya. Nu Nsabi Mpya ngu nang'hwe Ntoja. Na bamamiye wa Ntoji, ba Richard Luhende muna Butemini. Baba Masalo wa Ngatala muna Wela. Mulipokela u ng'winga ha nyango. Bila kuwasahau mafundi wa nyumba za Mzee Machia. Aliho Shagi, Manueli, nu Maige. U ng'wene ng'witanaga Maige Shihangala. Nu Samsoni Juma. Ba Shinyanga mjini a bana bapye. Ninawe nu ngamba. Baba Nzazi. U ntuji o kinanda. Noma. Nali ndani ya Basha Studio. Baba Lao. Nina u Mayungu muna Bulekela, u mpangi wa boko. Kujia. Aliho nu Edward, ng'witunja o ha kaya, nu ndeki o ku ng'wana chale, winga ntale. Habazugiji gete lulu a bana ba, banizugilaga nize ku studio, shingamaga jinjinekele, ng'wana ngelela. Aliho nu Singu Mula, kwingila Kabale. Tulaga, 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 tulaga. Aliho nu Ng'wangi, muna Ishigija. Mamba ga shiliwa, ulu shelekela lya ng'wa Amosi, alitwalala jijongo, ugule na mhalulu chagulu ng'wana ngasa, mayo ng'wana Malale. Shelehekeyagi mayo ng'wana Malale, nina u Mayungu muna Bulekela, u mpangi wa boko. Baba la boko. Baba la boko. Nina we nu Ngamba. Baba Nzati. U ntuji o kinanda, nali ndani ya Basha Studio. Bateja ba ng'wa Chiya bana ba, nu Simoni, u nshuteja video. U busungu mwa mayo bashoka ng'wanzo gete. Pole pole tu mayo, Mungu amanile. Shandikwa na welelo mayo iji. Bila kuwasahau kamati ya ufanikishaji, mafundi wa matela. Aliho mzee Amos Kija. Aliho nu Azizi Mondea. Nu Steven Bundala. Aliho Mchele, Mchele Shepa. Nu Matias mchungaji. Babeja ba matela bana ba, banwaniye gete, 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 gete. Nu mzee Machia, u nchoji. Nemi ntale. Ulu ushika kaya wibegeja, shingamaga jinene, nalipanga nalemele ha ng'wakwe. Tulyaga jinonu tubulikwa. Ozenge numba ja mabati, amang'ombe, pye ijole chola nduhu ja kulula. Hongera sana baba mzee Machia. Bila kumsahau mwenyekiti wa kijiji cha Bubale, anaitwa Phantom Nkonoki, nu jitongoji Daudi Kashinje Salawendani. Asante sana. Chatola Mungu wa Sumaila. Yeni shinga magajin kili. Hemba wangelela. Nyanda wankindo. Uliko shashasha. Tulaga gete. Baba Lao. Mbasha Studio. Noma.